Informa ba ita-boot sira katak CNC servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu Arte no Kultura hala'o enkontru ho juventude rezisténsia no sosiedade sivíl hodi ko'alia kona-ba atividade Festivál Fronteira tinan 2023 nian. Tanba ne'e atu hatene di'ak liután informasaun klaru, ha'u sei lori ita-boot sira bá akompaña hamutuk iha salaun CNC Balide, Dili. Atividade ida ke Festival Fronteira, interkámbiu kulturál, jerál ne'e, halo ba dezeña, no mós relatóriu chega, CPA, sama ita promove kultura entre Timor ho Indonézia em geral, maibé partikularmente ita-nia komunidade sira ne'ebé hela iha fronteira. Husi parte ita-nian, no mós parte Indonézia nian, provínsia NTT. Konseitu ne'e ami dezenvolve hamutuk, para depois ami mós hakarak kona, tanba sei envolve mós timoroan sira ne'ebé maka hela iha Indonézia. Mós hela iha Indonézia, husi nia tema ba tinan ida-ne'e, interkámbiu kulturál ba promove rekonsiliasaun. Interkámbiu kulturál ne'e barak liu relasaun ho komunidade fronteiristas ne'ebé mak iha parte Timor nian, no mós parte NTT nian. Ita hotu hatene, depois de 99, iha lisan, tradisaun barak entre komunidade fronteira sira paradu tiha, i ita hakarak husi parte prezervasaun kulturál, patrimóniu kulturál, ita hakarak hanoin katak ida-ne'e rikusoin ida. Oinsá maka ita bele hamoris fila fali, revitaliza, para depois relasaun ida-ne'e la kotu. I ida seluk maka ba promove rekonsiliasaun. Ida-ne'e liuliu atu haree ba, ita-nia foku maka timoroan sira ne'ebé mak agora hela iha parte Indonézia ne'ebá. Oinsá maka festivál ne'e bele kapta kontestu rua. Kontestu ida, hametin fila fali aspetu kulturál entre ita ho ita-nia maluk sira rai ketan ba Indonézia, orijen, husi beiala sira mai to'o iha agora, i ida segundu maka entre ita timoroan sira. Hanoin ida-ne'e de'it mak hakarak hato'o nu'udar introdusaun, dala ida tan agradese ba ita-boot sira hotu nia disponibilidade, ami hein, orsida ami bele rona barak husi ita-boot sira, orsida depois Exelénsia halo tiha nia intervensaun, ha'u sei iha oportunidade atu esplika liután, detalle saida-saida de'it maka ita-nia ideia atu halo iha ne'ebá. I ida-ne'e mak orsida ami hein atu rona mós husi ita-boot sira barak liu ba inisiativa ne'e. Hanoin ida-ne'e de'it mak hakarak hato'o, dala ida tan, obrigadu barak. Di'ak, di'ak, obrigadu barak ba Diretór Ezekutivu Sentru Chega. Tuirmai ha'u Di'ak, tuirmai fó tempu ba Di'ak, obrigadu barak ba Diretór Ezekutivu. Tuirmai ha'u fó tempu ba Exelénsia Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Señór Jorge Soares Cristóvão. Obrigadu ba tempu. Bondia ba ita hotu. Ha'u-nia respeitu ba señór Diretór Ezekutivu Sentru Chega. Ha'u-nia respeitu ba Sekretáriu Jerál RENETIL. Ha'u-nia respeitu ba reprezentante IPTU. Ha'u-nia respeitu ba Komité 12 nia reprezentante. Ha'u-nia respeitu ba eis-prizioneiru nia tiu Martino. Ba ita hotu, dala ida tan bondia. Ha'u hanoin buat balu ohin señór Diretór Ezekutivu sita ona katak objetivu enkontru ida ohin atu halo konsultasaun, atu rona ideia ruma husi ita hotu, ne'ebé maka agora prezensa iha ne'e, inisiativa ida-ne'e mai husi Sentru Chega ho Sekretaria de Estadu Arte no Kultura, hanesan ohin señór diretór temi ona, katak kaer ba rekomendasaun husi relatóriu SEAVERI ho KKP nian katak meius atu hakbesik timoroan sira ne'ebé mak iha Timor, timoroan sira ne'ebé mak iha Timor Osidentál, atu halo kultura ne'ebé mak uluk antes 99 la'o hela, lakon tiha depois de 99, i komunikasaun tenke kontinua la'o. Ita mesak rai ida de'it, diferente nasaun ida-idak nian, maske ita-nia maluk balu uluk deside bá hamutuk iha ne'ebá, tanba ne'e maka ita hakarak para em termos de familiár, ita nafatin Timor ida de'it. Ita kaer, ha'u kaer fali ba liafuan señór Bupati Malaka nian katak, ita ko'alia kona-ba budaya, ita ko'alia kona-ba kultura, ne'e la iha batas. Tanba ne'e maka inisiativa ida-ne'e molok ami atu hahú, ita ko'alia kona-ba rekonsiliasaun, ami konsulta mós ho Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika, tanba ne'e maka ami hahú la'o. Ohin loron, primeiru ita-nia enkontru konsultasaun, ami fiar katak lideransa sira ne'ebé ohin ami temi ona, bele partisipa mós iha eventu ne'ebé maka sei halo iha fulan Novembru nia laran. Prinsípiu atu halo iha fulan Outubru, hanesan ita hotu hatene katak eleisaun de suku monu iha dia 28 de outubro. Tanba ne'e, selebrasaun festivál ida-ne'e. Festivál ida-ne'e halo ho ámbitu komemorasaun loron kultura nasionál nian, ne'ebé mak monu iha dia 14 de outubro, ho loron direitus umanus ne'ebé monu iha 16 de outubro. Tanba ne'e maka depois de ami ekipa entre CNC ho SEAK diskute i konsulta ba malu katak ita deside loron 26, 27, 28. Prinsípiu, hanesan ohin hatete ona katak iha momentu ida-ne'ebá, monu mós loron eleisaun suku nian, tanba ne'e mak horisehik horibainrua ami tuur hamutuk hodi deside fali muda ba iha fulan Outubru, pertengahan, fulan Novembru, iha pertengahan fulan Novembru nia laran. Ami sei la ko'alia barak, ami hanoin katak ideia sira ne'ebé orsida hato'o husi líder organizasaun sira ne'ebé ami ohin ami temi ona, ita maka sai na'in ba eventu ida-ne'e, ita mak sei servisu hamutuk hodi halo rame ita-nia festivál ida-ne'e. Hanesan ohin señór Hugo hatete ona katak teknikamente orsida sei iha diskusaun, atividade ida-ne'e sei fahe ba sesaun rua, iha sesaun ba kolókiu ho seminár, ne'ebé ita sei ko'alia kona-ba kultura Timor, ho Timor Osidentál, ita sei ko'alia kona-ba rekonsiliasaun, ne'e ita sei fahe ba ida sesaun rua ne'e, Iha sesaun seluk ita sei fahe ba atividade festivál kulturál, atividade kulturál lubuk ida mak ita sei halo. Prinsípiu atu hatete ne'e katak husi parte NTT nian, husi parte NTT, husi parte daerah ida-idak, daerah Malaka, daerah Belu, sira prontu ona para atu partisipa iha eventu ida-ne'e. Komunikasaun ami halo ona, ne'e mak ha'u hanoin presiza ita hotu nia ideia, liuliu ba ha'u-nia maun rezisténsia sira, atu fó took hanoin balu liga ba diálogu, semináriu ida ne'ebé mak sei ko'alia kona-ba rekonsiliasaun. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it maka ha'u hato'o ba ita hotu. Dala ida tan, obrigadu ba prezensa no partisipasaun ne'e, ami presiza tebes, orsida ita fó hanoin ne'ebé kle'an liu kona-ba atividade ne'ebé maka CNC ho SEAK rasik hahú la'o ona. Deskulpa ba Prezidente CNZTL, ohin ha'u temi tiha. Ida-ne'e maka ami-nia inisiativa, ita hotu nia inisiativa, ho inisiativa husi Na'i Prezidente da Repúblika nian, ita sei halo iha fulan Novembru. Ha'u hanoin, ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it, ami presiza barak husi ita hotu ne'ebé mak ohin prezensa iha ne'e. Obrigadu. Di'ak, obrigadu barak ba Exelénsia Sekretáriu Estadu. Tuirmai ha'u hanoin fó minutu 5 ba média sira, karik hakarak atu husu informasaun ruma husi Sekretáriu Estadu no mós Diretór Ezekutivu. Karik depois ami fó minutu 5 Sekretáriu Estadu ho diretór iha oin, bele, sira. Depois iha kolega sira ne'ebé karik seidauk hemu kafé, bele hemu kafé, depois mai ita tama kedas ba aprezentasaun. Obrigadu barak. Diretór ho Sekretáriu Estadu, bele iha oin. Di'ak, Sua Exelénsia bele esplika uitoan kona-ba konteúdu atividade. Di'ak, señór Diretór Ezekutivu, obrigadu ba média sira hotu, bondia ba ita hotu. Primeiru, enkontru, primeiru inísiu enkontru hodi halo konsultasaun ho organizasaun rezisténsia sira ba atividade Festivál Interkámbiu Kulturál ba promove rekonsiliasaun ne'ebé maka inisiativa mai husi Sekretaria de Estadu Arte no Kultura ho Sentru Nasionál Chega, ne'ebé sei halo iha fulan Outubru, tuir planu ne'ebé ami halo, mas komu ita hotu hatene, eleisaun de suku monu iha 28 de Outubru, tanba ne'e maka ami deside hodi muda fali ba iha fulan Novembru, pertengahan fulan Novembru ne'e. Orsida, ami sei rona hanoin ruma husi organizasaun rezisténsia sira hotu kona-ba atividade refere. ita ko'alia kona-ba interkámbiu kulturál ba promove rekonsiliasaun. Hanesan ita hotu hatene, rekomendasaun husi relatóriu CAVR ho KKP, ne'ebé presiza iha futuru atu promove kultura sai dalan ida ba rekonsiliasaun, ida-ne'e maka agora daudaun ami hahú halo atividade ida-ne'e. Husi atividade ne'e sei hetan partisipasaun husi komunidade iha NTT, liuliu iha daerah Belu, daerah Kefa rasik, daerah Malaka, ne'ebé maka iha fronteira direta ho Timor-Leste. Ita hatene katak Kefa fronteira ho Oekusi, Belu fronteira ho Bobonaro, Malaka fronteira Kupang nian. Ami ko'alia ho Bupati Belu rasik, ida-ne'e maka ami halo, tanba ne'e ohin entre CNC ho SEAK, ami mós halo loke enkontru ho ita-nia Obrigadu barak. Atu, orsida se kolega sei akompaña, maibé se karik imi la konsege akompaña. Iha festivál ne'e, iha haat. Kontestu boot rua. Rekonsiliasaun. Entaun, iha inisiativa ne'ebé mak halo ne'e, iha ne'e só insidénsia esplika tiha ona iha nia intervensaun. Sei iha seminár, seminár ne'e ho tema kona-ba kultura, seminár kona-ba memória, memória pasadu nian. Ne'e, peritu sira sei mai husi parte Indonézia nian, no mós husi Timor. Sei iha mós aprezentasaun kulturál, dansa sira, ne'e mós hanesan, husi parte munisípiu sira ne'ebé mak mai husi NTT, no mós husi Timor nian, sei iha animasaun kulturál iha kalan. Iha mós desportu, iha mós desportu, amizade entre joven sira, ne'ebé maka husi Timor no husi parte ne'ebá, no mós sei iha vizita ba fatin istóriku sira. Entaun, ne'e atividade ne'ebé mak sei halo durante loron tolu, iha ita-nia fronteira parte ita-nian, tinan ida-ne'e ita hein katak sei halo iha fronteira parte ita-nian, i ida-ne'e eventu anuál. Tinan-tinan, Sekretaria Estadu Arte e Kultura no CNC sei kontinua halo ida-ne'e nu'udar eventu festivál tinan-tinan nian. Ne'ebé maka orsida ami hein, depois de konsulta inisiál ho organizasaun rezisténsia ou sosiedade sivíl, sei mós halo enkontru koordenasaun ho liña ministeriais sira. Para depois haree liña ministeriais sira ne'ebé maka sei partisipa iha eventu sira-ne'e. Konvidadus ne'ebé mak importante atu partisipa ne'e? Hanesan Exelénsia nia intervensaun, só husi Timor, Prezidente da Repúblika, nia komprometidu tiha ona, i nia apresia tebes nia apoiu ba inisiativa ne'ebé mai Sekretáriu Estadu Arte, Kultura, CNC. Ami hein koloka de'it, haree nia oráriu, nia atu mai iha abertura ou iha enserramentu nian, maibé husi parte Indonézia nian, ofisiais sira husi provínsia NTT, partikularmente, sei marka prezensa. Horibainrua, ho Exelénsia, ami mós hasoru ona embaixadór Indonézia nian ne'e. I klaru katak embaixadór Indonézia nian iha Timor-Leste, nia mós apoiu, nia husu para depois preparasaun halo didi'ak, para depois, klaru ke reprezentante ofisiais altu nivel balu husi Indonézia mós sei marka prezensa mós iha hanesan. Maibé partisipantes em geral ne'e mai husi timoroan sira. Timoroan sira ne'ebé mak iha rai sorin, no mós timoroan sira ne'ebé mak ohin orsida ita sei rona husi organizasaun rezisténsia no mós sosiedade sivíl, sé de'it mak sei bá, maibé iha mós lia-na'in sira husi Timor, sei hasoru malu mós ho lia-na'in sira husi NTT, partikularmente husi Kefa, Belu, Malaka, sira sei ko'alia kona-ba aspetu kulturál nian, para depois bele haree ba oin ne'e, atu la'o ba oin ne'e oinsá. Ne'ebé partisipante, ami-nia espetativa to'o 300 to'o 500 e tal partisipantes, ne'e mai husi parte Timor, no mós husi parte Indonézia. atividades referénsia iha loron hira? Agora, ne'e eventu ne'e rasik sei totál loron tolu. Ne'e seidauk sura ho loron ne'ebé mak sira to'o mai i loron ikus sira sei fila. Loron tolu, hamutuk bele hatete loron lima. Loos, obrigadu.